Ek nombor, فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا افضل ہے یا اذکار بعد الصلاة المکتوبہ افضل ہے؟ Dui nombor, نماز فجر میں اگر جماعت قائم ہو گئی تو اسی وقت ایک شخص مسجد میں آیا، کیا وہ شخص اول نیت، سنت پڑھے گی یا جماعت میں شریک ہو جائے گی؟ Ek nombor, foroz nomazor fore dua afzol naki, mane ki hoó de, ijtimai dua? Foroz nomazor fore bout imam ókkole ki gore? Dua gore, "ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا", dua gore né naki no gore? Gore. Yián afzol naki mane azkar ba'da salatil maktuba, ziín añára cóto cóto kitab mazé, resalar mazé fori, ehóno foijjonto mukosto. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقني لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من نفسنا وأهلنا ومن الماء البارد. Erfore Ayatul Kursi, erfore sala ki hoó de, Subhanallah 33 bar, Alhamdulillah 33 bar, Allahu Akbar 34 bar, erfore Ayatul Kursi, erfore zaire ki hoó de aró beci beci dua ókkol asé. Iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sóhi hadisor modde asé, namazor fore Allar nobi dua iín foitto. Ehón hotá edde Allar nobi dua iín ki sahabaye keram ókkolore átot loiyóre foitto, "Rabbana zalamna", beggún át tuli hoi goitto, naki eka eka goitto? Naki cúdu muk firai diyóre ebadot goitto, zikir goitto? Namaz ho wokto? Fañs woktor mazé sunnot nai de hon namazor fore? Asóror namaz ar fójoror namazor fore ki nai? Sunnot nai. Abar hon, fójoror namazor fore ki nai? Asóror namazor fore ki nai? Sunnot. E dui wokto namaz Allar nobi céc goríyore muk firai diyóre tosbihat ókkol ki goitto? Adai goitto. Ki ókkol adai goitto? Tosbihat ókkol adai goitto. Azkar ba'da salatil maktuba, namazor fore ziín dua ókkol asé iín foitto. Buzó né faribálla? Ho woktor fore? Ar tin woktor fore azkar gorá foille ek rewayet onuzai Allar nobi boibe, sahabaye keram ókkol boibe, nize nize personally ki goitto? Dua iín foitto. Ar ek bornona onuzai sáte sáte uçíyore namaz adai gorí felaito, sunnot tákile, erfore ki foitto de? Dua táke de óile iín foitto. Ehón kintu Saudi Arobor niyom bine, Saudi Arobor mazé fañs wokto namazor fore firi zaibi. Añárar eçé ho woktor fore firi de? Dui woktor fore. Asóror de fójoror fore firiyore imam sábe kissú dua azkar goré. Saudi Arobor mazé fañs wokto namazor fore firi zaibi. Firiyore tará ki goré? Kissú dua azkar ókkol Allar nobi zebábe dua foijjíl, ebábe fore. Ehón hotá edde dua iín át tuliyore beggíne miliyore goijjóm naki eka eka goijjóm? Hadisor modde Allar nobi prai cómoi eka eka dua goijjé, namaz fori céc gorí hújurar bútore zaiyore dua foijjé, namazor foreyó fissá firiyore dua foijjé, ze namazor fore fissá firiyore dua asé ba fissá na sunnot nai, e namaz iínor mazé fissá firi dua goijjé, ar bad bakigín muúmikká firiyo de, namaz céc gorónor fore nize personally dua goijjé, ar hono hono cómoi uçíyore age sunnot fori félai, yar fore dua goijjé. Kintu ehón zibá añára munazat hoiram, beggíne miliyore munazat asé, hono hono cómoi Allar nobi hono hadesa dahá zaile otóba hono ki endilla munazatolla dorhásto goijjé de óile, Allar nobi sahabaye keram ókkolore loiyore sommilito babe ijtimai dua goijjé de yiánor sobut o dolil hadisor modde asé. Ze hadisor mazé Allar nobi namazor fore sommilito babe munazat no goré hoi dolil asé, hubuhu talika iínor mazé, buijjó né ze Allar nobi hono hono cómoi endilla zorurot aile, hajot aiyé de óile, honikka dualla request goijjé de óile, honikkalla duar zorurot óiye de óile, Allar nobi sahabaye keram ókkolore loiyore ki goijjé de asé ze, munazat goijjé de asé, dua goijjé de asé. Ab ehón hotá edde, ehón añára ki goijjóm naki no goijjóm? Añára ki eka eka goijjóm? Ke bout mosjidor imam sáb ókkole ke hoó de namaz foronor fore ar munazat no goré. Ére abar hoó de, hodún hoó de ki añára etodin foijjonto munazat gorí aiccí, munazat kiyá no goré? Ar hodún hoó, ar kissú mosjidor modde hámaha namazor fore ki goré? Munazat goré. Tóile musolliane keram ókkolor mazkáne ehón hótib ókkol, imam ókkolottu buzái dite ekká gorí hosto. Hodún hoó de ki munazat nai, ar hodún munazat asé. Asóle sóhi hotágan hondilla, sóhi torika hondilla? Allar nobi munazat no goré de endilla asé, munazat goijjé de endilla dolil asé. Abu Dawud Córifor hádis asé, Tirmizi Córifor hádis asé, añáttu hádisor ebarottán mukhosto no forer. Añárar Cék Ahmadullah sáheb, Mufti Ahmadullah sáheb damat barakatuhumul aliya, rahmatullahi alaihi, huzur mori giyé de no de? Huzur entekal óiye. Fotiya madrasar Cék Mufti Ahmadullah sáheb rahmatullahi alaihi. Mufti Azam, kiyólla beggúnolla bout boro mufti sáheb. Añára huzurottún Buhári Córif doros loi huzurottún. Buhári Sáni huzurottún añára doros loi cúru céc. Huzuror nizor resala asé, resalar nammán galeban añáttún buli giyí. Resala íba mutala goille faiba na onora. Ar bicéc gorí Abu Dawud Córif onora cúndor gorí mutala goille dolil ín beggún faiba. Allar nobi hono hono cómoi ejtemai dua goijjé de inor sabut o dolil asé. Ehón hotá edde nomazor fore zodi añára iyanore lazem banai loi de óile tohón bedat ói zaibo. Nomazor fore munazat, hono kiyé zodi át tuli munazat goijjé de óile, imam sábe át tuli munazat goijjé, muktodi ókkole imam sábor fore fore ki gorí di félaiye? Birahmatika arhamar rahimin hoiyére ki di félaiye? Munazat céc gorí diyé. E munazat íba zodi imam sábe yián ekkán nomazor ongcó, muktodi ókkole yián nomazor ongcó, munazat no goille nomaz foijjé hon no lager, tóile buzedde manúic inottún nomaz, munazat yián ekkán nomazor ki banai félaiye ítara? Ongcó banai félaiye. Yián noóile ki no óibo hon lager ítarattún? Nomaz no óibo hon lager. Endilla zodi dilor mazé banai loi de óile, tohón manúic íballai munazat goránnan bedat ói zaibo. Bedat gorí dile manúic íba gumrair rasta óibo. Wa kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Gumra goitte goitte manúic íba eddin jahannamor rasta ektiyar gorí félaibo, nauzubillah. Tóile ze zagar mazé imam sábe munazat no gore, ki hoó no gore, hádisor mazé goríto fare, no goríto fare, tó añí no gorí diri. Tóile e zagar mazé imam sábore one bola zodi munazat gorá óito soón de óile onottú guná óibo. Ki íba no gorí faredde, no goredde. Munazat eka eka gorónnan afzol beci aró. Nize eka eka munazat gorónnan ki aró? Afzol beci. Ar zone hañdar, "Ai Allah, manúic íbar gunáre maf gorí do, manúic íbar ma bafor gunáre maf gorí do." En hoór aró, one nize, "Ai Allah, añí ma hárai, baf hárai, añár ma bafor gunáre maf gorí do." One hoilé aró beci afzol beci. Etolla eka eka munazat gorónnan afzol beci ek ek hádis onuzai. Tóile onor imam sábe munazat zodi no goré de óile one ki gorí no faribán? Munazat kán no gorón hoiyére thek lagai no faribán. Ar hono mosjidor imam sábe zodi munazat goré de óile, íba zodi en buzi goré de óile munazat gorónnan mustahab, hádisor mazé dolil asé, sóhi hádisor modde. Munazat gorónnan mustahab hísabe, yián ekkán, yiánor modde ekkán fozilot asé hísabe. Tóile mustahabi jinis goille bála, no goille ki nai? Banda nai. Ói mustahabi jinis goille bála, no goille ki nai? Banda nai. Tó mustahabi hísabe amol gorí diri. Eçe en hoi no fariba, tui munazat ká gorón, en hoibar odikar nai. Ar munazat no goré de íbar tui no ká gorón en hoiyére thek lagaibar odikar nai. Zattú mone hoó munazat goríbo, mone no hoó de íba no goríbo. Kiyá? Yián ekkán mustahabi amol. Hono manúic foroz nomaz fori giyói, ki no goré, kintu nofol no fore. Honikka gelali gorí faribo? Foroz nomaz no foredde óile tohón córiyotor mosala alada. Íbare somazottú bair gorí dibar hotá asé. Kintu mustahabi amol, nofol nomaz, nofol ebadot no goré de óile, íballa tana-tani dibar hono suzuk nai. Sutorang munazat yián ekkán mustahabi amol, hono imam sábe gorédde óile, tóile tui gorór keén hoibe ki nai, suzuk nai. No gorédde óile no ká gorór en hoibar suzuk nai. Íbattú mone hoódde óile goríbo, onorattú mone hoódde óile goríba. Abar en no ze, bout zagar mazé imam sábor fúañre fúañre munazat dóijje, ki hoiye no hoó, hoi no fare, ítara dholi diye, íbar fúañre fúañre dhola céc gora foribo en hotá nai. Imam sábe munazat cúru goijje, íbattú zorurot asé, hájot asé, íba nize hát tuli Allar dorbaror mazé, onottú no mone hoile tuli faribán, one mone hoile íbar fúañre fúañre mukót dholi di félai faribán, mone hoile one lamba gorí aró lamba dua gorí mukót dholi di faribán. Tóile kúlasa baiththá hotá, munazat yián ekkán mustahab, nomazor fore mustahabi amol zodi hono imam zodi gorédde óile, tóile onorá fúañre fúañre gorí faribán, yián guná no óibo. Ar zodi bola zuri gorón de óile guná óibo. Kiyá? Mustahabi amol ki gorá no fare bola zuri? Íba goijjé de óile bála hotá, íbar etteba goille añára. Ar no gorédde óile osubida nai, añára nize nize goijjum, osubida ki asé? Tóile munazat asé nai, yián loi tana-tani donottún aró rasta íba ektiyar goille, bas, halas, maramari, dóradóri beggún céc ói zaibo. Munazat gorón nai, osubida nai, gorédde ri. Hádisor modde asé mustahabi amol. Ar no gorédde ki, munazat nomazor fore mustokil bábe Allar nobi endilla daim kaim dua goijjé de endilla hádisor modde nai. Etolla tóile yiánore añára sunnot banai no faijjum, nomazor ongcó banai no faijjum, mone hoile goijjum, mone no hoile no goijjum. Yiánor modde ar hono ki nai ze, hoziya nai. 2 nombor, نماز فجر میں اگر جماعت قائم ہوگی تو اسی وقت ایک شخص مسجد میں آیا، کیا وہ شخص اول نیت، سنت پڑھے گی یا جماعت میں شریک ہو جائے گی؟ Cúndor, cúndor sual, macállah. Imam sábe fójorottór nomás forar. Manúic uggúa aiyóre foijjé goi. Ehón ki íba sunnot foribó náki nomásor mazé tíyai zaibói? Beggúnottú zoruri rake de mosala. Yiánor mazé ekkán mazhabon ki asé? Mazhabor etebare ekká gorí ki asé? Bec hom asé. Zemon onora Saudi Arob, Saudi Arobor mazé nomás kayem ói giyói. Ende zodi one ó mare sunnot age age sunnot tán forilé en hoilé, onore engori dóri than diyóre hátarot loi zaibói. Than di, thani hátarot loi zaibói. Ítara mone goré de nomás kayem ói giyói. إذا قامت الصلاة فلا صلاة ولا كلام. Honó hotá nái ar nomás ó nái, cúza nomás ziyán kayem óiye nomás ki ói za goríbo? Cúru ói za. Ar añára fójorottór mazé ki gorí? Kúñçi uggúa sai, mosjidor kuna sairé age ki fori? Sunnot fori. Yián ki hádisot asé náki nái? Yián keéne gorí añára? Hé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhur rewayat onuzai, Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu nize fójoror sunnot, jamat kayem ói giyé, sunnotor niyot baindé, ek kunat zaiyóre, ek thúnir kunat zaiyóre. E hádisore samne diyóre muhaddisine keram ókkole formar, Allar nobir bohú sahabaye keram ókkol fójoror nomás kayem ói giyé, kintu sunnotor mazé ítara niyot bañdát táki giyé, foroborti aiyóre nomás dóijje. Hodá enka óiye, há, hádisor modde asé, ركعتا الفجر خير، ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Fójoror dui rakát sunnotor eto dam, duniyair mazé za kessú asé beggún ek fallat dedde óile, fójoror dui rakát sunnot zodi ek fallat dedde óile, fójoror dui rakát sunnotor falla bári óibo, subhanallah. Tóile fójoror dui rakát sunnotor dam asé né náki nái ze? Oinno sunnotor somporke endilla hotá nái, fozilotor hotá asé, kintu fójoror nomásor sunnot zibá asé, íbar somporke zendilla fozilotor hotá hoiyé, endilla oinno sunnotor somporke endilla tagidor sáte no hoó. Ek ek sunnotor ekkán ekkán hotá asé, zemon asóror sair rakát sunnot. Honó uggúa manúic zodi foredde óile, rahimallah, Allah manúic íbare rohámotor nozore saibo, alhamdulillah. Ek ek sunnotor ek ek ki asé? Fozilot asé. Fójoror sunnotor somporke zehetu fozilot boro, Imam Azom Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi formadde, hóde fójoror nomás zodi tuñí mosjidot foittó aiccó, dehá zar de ki, ki dehá zar? Nomásor niyot bañdí félai. Hóde tuñí imam sáfor kerator mazé córik, imam sáfor cécor rahátot óile lot faibar zodi tuáñttú ki dehá zar? Emkan dehá zar. Tóile tuñí age kigán forilo? Sunnot tán forilo. Hon mazhab? Imam Azom Abu Hanifa rahimahullah. Añára beggún Hanafi mazhabor manúic no né? Hanafi mazhabor mosala endilla. Shafi mazhabor mosala, nomás kayem ói giyé, cúda nomás ottú bigada sunnot fori faittí no. Yiáno thík asé, eçé yó dolil asé, eçé yó dolil asé, maniba honnúa. One ze mazhabot asón, e mazhab onuzai. Ar mazhab ín to ki hóde zol façi no. Mazhab ín to meçi façi no, ín Kuran ar hadisottún ros bari gorí mazhab banai. One ze torikat asón, ze elakat asón, ei imam sáb íbar hotá, hótib sáb íbar hotá onuzai one zibon haçon náki no haçon? Yá, yó ettiyar amolor mazé Imam Azom Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir, hé, eriyar mazé zedún manúic ókkol accíl íbar mazhab onuzai soille, íbare hóde Hanafi mazhab. Íba uggúa Hanafi mazhab, mazhab mane rasta, torika. Jonnotot zonor uggúa torika. E añárar Hanafi mazhabor mazé cúdu fójoror nomazor kettere, fójoror nomazor sunnotor etebare hóde jamat kayem óile age kigán fori loiba? Tao abar en no de nomaz yián, sunnot yián foitte foitte imam sábore salamot uddo no faiba, éilla no. Age onottú uggúa añçiya gora foribo. Jamat hodunot kayem ó goñçi saiba. Onottú uggúa yad táka foribo. Tóile jamat kayem óite 2 minit óiye. Tóile aijjó ki rahat? Foila rahat. Tóile aijjó ki rahat? Foila rahat. Yián onottú añçiya zana foribo. Erfore imam sábe kerat hondilla fore onottú uggúa ki ói giyé? Zana ói giyé. Tóile imam sábe kerat foredde óile, tóile imam sábe foila kerat forar fán lage. Onottú uggúa añçiya óile, cécor rahator mazé hattá ke Hanafi mazhabor mazé iddur foijjonto asé, cécottú zodi attahiyatot faibaró zodi emkan táke de óile, toó tuñí age ki forilo? Sunnot tán forilo. Kiyá? ومن أدرك ركعة فقد أدرك الصلاة. Honó manúic zodi cúdu ek rakat lot faiye de óile, hóde íba zodi ki faiye fán? Jamat faiye fán. Óba ki faiye fán? Nomaz guñça faiye fán, endilla sóab dibo Allah taala. Nomazor ek rakat íba yó nomaz faonor bútore camil. Rakat hom eddúr, ekká sóab hom eddúr. Kintu one ódde kiyór sáte nomaz foijjón? Jamator sáte nomaz foijjón. E cúdu fójoror kettere diyé de, fójorottór mazé lamba kerat fore. Ki kerat fore? Zuhurottór mazé lamba kerat foronor hádisor mazé asé, tewale mufassal asé. Kintu añárar decór mazé añára eilla rewaj banai félaiyi de, dinor belai gorom hoiyóre maincótte ham asé en hoiyóre, zuhuror nomazor mazé añára keratore ki no fori ar lamba no fori, baiththá baiththá kerat di nomaz fori félai to. Eçe zodi one sunnot yián adai goittó soón de óile, sair rakáitta sunnot ódde óile, foroz faiba fán lage né hono? Hoó na ze? Asóror nomazor sunnot iín foillé Allah rahám goríbo buli hoór. Tóile añára sunnot tán ekká foríloi né, hoóde sunnot niyot baindón de óile asóror nomaz faibar honó torika asé né? Nái. Etólla hoóde éilla nomazor kettre noó, cúdu fójoror nomazor kettre, zehétu éilla uggúa dami hádis asé, yíanor cámne di añárar Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoóde, hoóde one fójoror nomaz cécor rahátor mazé imam sábore faibar zodi ki dahá de óile, emkan dahá za de óile, tóile one age kigán forí loiban? Sunnot tán, sunnot hoçé foitté hoiyé, ó rahátor no saiyó abar yían guná, ó rahátor mazé nomaz kaim óibar thaim óiye, jomat kaim óibar thaim óiye, ekamot dibar thaim óiye, éçe ó rahátor mazé sunnot niyot bandon nan guná leikké kitabor mazé. Etólla onora sunnot fora foredde óile honó feliyaror hañsat zai, honó barandat zai, mosjidor barandat zaiyóre, honó thúnir kuna, ek kinara zaiyóre, honó fójoror sunnot tán adai goríyóre, jomator mazé córik óiba, cúdu Hanafi mazhabot. Ar ér bútore zodi duwá uggúa manúic Cáfi mazhabot táke de óile, tóile one yían mozin amol no goríba, one jomator mazé ki ói zaibo, córik ói zaibo, maramari nái, dóradóri nái. Ze ze mazhab onuzayi amol goré, e mazhabor torika ziyán asé yían. Erfore agar sunnot me mubtala ho jaye to iza uqimatis salat fala salata. Hádis ibár tocrí ziyán, ziyán, ziyán. Nomaz kaim ódde óile honó ki nái? Nomaz nái, yían zibá hádis asé, hádis ibár tocrí. Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaihi ziyán ki goijjé ziyán, torika dahá diyé, torika yían ziyán. Ektelaf yían engorí báñgi diyé ziyán. Nomaz kaim ódde óile honó ki nái? Extra honó nomazor mazé córik ói no fari. Cúdu matro añára nomaz yíanor mazé ki ói no fari de córik. Yíanottú murad Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaihi arekkán juab diyé. Iza uqimatis salat fala salata. Nomaz kaim ódde óile ar honó nomaz nái. Yíanottu murad hár ekkán nomazor kettre one oinno honó nomazor mazé córik ói no fariba de. Cúdu kiyót fariba? Illa hoiyóre estesna gorí fójor bair gorí félai de. Yíanottu murad kul murad ar ki. Mani, e hádisor duara, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor e hádis duara fójoror nomazor estesna goijjé de Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Mani hár nomazor etebare noó, cúdu fójoror bair goijjé de, añára oinno oinno nomazor kettre noó, fójoror kettre zaiyóre, fójoror sunnot zehétu dami. Allah pak Rabbul Alamin añárare zedún masail ókkol añára fúinni, iín onuzayi amol gorí, ar ektelafottún basi, maramari dóradórittún basi, Allah pak Rabbul Alamin añára beggúnore nizor decór, nizor asóli wotonor muhábbot, ar duniyabi ze honó cúndoijjo decór muhábbot félai di, Kaaba góror muhábbot gorib óliyo, miskin óliyo, Allah sailé fare de yíanore ekin rakí, Allar góror muhábbot rakíbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana.